tere hommikust! Täna on siis 31. detsember ja ma mõtlesin, ma teen ühe siukse aasta viimase vlogi. Tean, et te saate juba uuel aastal, nii et teile head uut aastat. Aga ma mõtlesin, et ma jäädvustan lihtsalt ühte päeva ehk siis selle aasta kõige viimast päeva. Ja võib-olla võtame selles videos ka siis selle aasta kokku, sest sellel aastal on nii palju toimunud. Aga põhifookus näitan, mida me teeme aasta viimasel päeval. Kõigepealt ikkagi teen oma hommikurutiini ära ja just käisin siin pesus, magasin 11 tundi täna. Ebareaalne nagu 11 tundi, kes see magab 11 tundi. Aga ju siis oli nii väga vaja. Ja nüüd siis ongi, käisin pesus ära. Pesin pea puhtaks, kuigi ma teile juba pesin ka. Aga ma ei viitsi hiljem uuesti pessu minna, nii et siis pesin juba ära. Ja samal ajal, kui ma pead pesen või siis ma üldse pessu lähen, siis ma alati siis oil pullinguga tegelen hommikuti. Et kunagi ma alustasin seda üldse nagu õhtuti oil pullingut. Aga tegelikult siis ma sain teada, et oil pullingut peaks tegema tegelikult hommikuti ja tühja kõhuga. Ja nii, et see ei ole nagu mitte midagi joonud. Ja kui mul oil pulling on tehtud, siis ma pesin hambad. Ja nüüd ma olen siin oma guashatamise juures. Kes ei tea, siis guasha on niisugune kivi. Ja põhimõtteliselt, miks ma sellega teen? Ma teen sellega sellepärast, et saada lahti nagu sellest hommikusest paistatusest näost. Sest mul see hommikud paistatus, no see põhimõtteliselt on mul mingi terve päev läbi nagu õhtuks ainult kaob ära võib-olla. Ja ma olen näinud nagu mingit hästi palju erinevaid videoid TikTokis, et kuidas seda guashatamist õigemini teha. Ja sellepärast ma siin kaenla alt ka masseerisin, et see ongi nagu lümfisõlmedega seotud. Et ja, ma alustangi siit alati, teen nagu ära. Ja liigun edasi näo juurde, mul teed nagu praegu räme paistes. Ja ma teen seda siis ka nurme selle Sheoliga. See mu muud oli julge endale näkku panna, sellepärast, et ma kardan nagu väga, et see ummistab mu poore. Ja mul on nagu enne olnud ka seda, et mul ummistuvad poorid, kui ma näiteks mingi kuputan näost ja teen valeõliga, siis noh, jah, väga lappes. Aga tegelikult Sheoli peaks olema just nagu põletikuvastane, et ta pigem nagu halba ei tohiks teha mu näole, vaid pigem just head. Nii et praegu ma ei ole ka nagu midagi halba näinud sellega. Pigem just olengi head näinud. Nii et jah, also kui te kuulete siin taustal nagu mingisugust müra, siis see on meie niiskuse imaja, mida ma eelmises vlogis teile näitasin. Sest meil ei ole siin vannitoas sundventi. Ja update ka siis selle niiskuse imajaga, et see on väga hea asi. Kui teil on ka kodusesti niiske õhk, siis ma väga soovitan seda osta. See on ikka haige kogus vett, mis sinna nagu tuleb kogu aeg õhust, lihtsalt õhust. Ja ongi niiskus on ju imehea alus, et igasugune hallitus ja kõik muu jama tekiks. Me oleme nagu väga rahul sellega. Hispaanias see pidi olema nagu oli tavaline probleem, see niiskuse teema siin, et ongi hallitus tekib ja kõike. Et selles suhtes, praegu näitab ka näiteks siin on niiskust 86% ja tegelikult normaalne, mis peaks olema, on siuke 50 on ju, mis võiks olla. Ja meil on suust kogu aeg näitab mingi 70 niimoodi, üle 70-80. Siis kui ta tegema hakkab ja ta täitsa mitu tundi meiku päevas töötab. Ma olen hästi nagu nii paistes näost, ma tavaliselt ei meeldi üldse siuksel ajal filmida, kus ma nii paistes olen. Tavaliselt alustan filmimist ikka siis, kui ma olen juba nagu mingi nägu on ees, aga see on tänane üks päev, nii et täna võib, aga õnneks mu guashatamine täna võitleb.
tegin just Instasse story'desse aasta kokkuvõtet nagu erinevatest kuudest jaanuar, veebruar, märts, aprill ja nii edasi. Panin mingi 4 fotot ja siis mõtlesin sinna mingi tekstiga juurde, mis võtab selle kuu hästi kokku. Ja nii äge on neid kokkuvõtteid teha, sest nagu muidu sa mõtled oma aasta tagasi nagu ei tulegi mingeid asju võib-olla väga meelde, aga kui sa neid fotosi vaatad ja kokkuvõtteid teed, siis tuleb meelde küll nagu mida sa tegid ja kui äge aasta oli. Nagu seda ma teadsin, et äge aasta oli, aga selles suhtes jah, et nagu mis täpselt, mis kuul juhtus, see on nagu nii äge kuidagi. Nii et ja, ma teen varsti siia ka kokkuvõtte, aga kell on juba issand, kell on 11:30 ja ma ei ole mitte midagi veel söönud, nii et ma mõtlesin katsetada ühte retsepti, mida ma TikTokis nägin. Mul on siin natuke saia üle, hästi natuke ja siis 3 muna ja nüüd ma klopin need munad lihtsalt ära, lisan siia mett ja siis kastan saia lihtsalt sinna sisse ja panen kuumaõhu fritüüri ja tegelikult ma metti pane veel, ma lihtsalt klopin muna ära, kastan selle kõik sinna sisse ja siis panen kuumaõhu fritüüri ja kui välja võtan, siis panen meega sinna peale, see on nagu magustaid. Ma teen, kloppisin muna ja nüüd ma panen siia selle kõva saia sisse. Mis meil siin alla seal on? Sain valmis, panin siia mett ka peale. Teeme siis esimesed testisti. Muy bien. Nii, ma teen kohe video ka valmis, mis on vaja ära postitada täna. Aga enne seda ma tegin kohvi ja ma mõtlesin, et mul viimasel ajal nagu ma ei tea, mulle lihtsalt väga ei maitse kohvi enam. Nagu nii naljakas, kui seda ei oleks. Aga ma ikka joon seda iga päev. Ma mingi aeg suvel täiesti mitu kuud, nii et ma üle päeva teen kohvi ainult ja ma olin nagu rohelist teed ülejäänud ajast. Aga ma ei tea, kuidagi ma viskaks roheline tee nii koppa ette ja samas ma tahan nagu lisaenergiat saada, on ju. Ja ma ei tea, lihtsalt ma isegi peaaegu hakkasin korraks jääteed või seda jääkohvi tegema, aga siis ma vastasin, mul ei ole seda Eviat, nii et ma ei saanud teha. Ühesõnaga, jah, ma ei tea, kas teil on ka nii, et olates mitu aastat kohvi joonud või mingit teed ja nagu lemmikasi lihtsalt rutiin. Ja siis lihtsalt ühel päeval sa hakkad üles ja sulle väga ei maitse see enam. Aga samas, kuna see on su rutiin, siis sa nagu jood seda ikka edasi. Ma tean, see on tegelikult suht lollus, ma peaksin siis ära lõpetama selle joomise. Samas, mul meeldib see tunne, mida ta tekitab. Ja samas, mul maitsevad nagu kohvi maitselist mingid magustoidud ja asjad, aga ma ei tea, kohvi nagu enam ei köida nii väga. Ma ei tea. Samas, kui ma käisin Eestis ja näiteks mul Keidil tuli oma siis uus kohvibränd välja ja ma tema kohvi juba jõin, siis mul need nagu väga meeldisid, et võib-olla on asi lihtsalt kohvibades siis. Võib-olla, ma ei tea, võib-olla tõesti ma need kohviaad lihtsalt ei maitse. Aga selle asja positiivne külg on see, et ma joon kohviga palju vähem. Mingi 3 korda vähem, kui ma enne jõin. Nii et ja, muidu ma võisin juua 2 sükest assi, nüüd ma joon pool sellist assi. Isegi, jah, joongi ainult 4 sellest, mis ma enne käin, nii et. Nii, meil käis just kuller ja tõi Temu tooteid. Ma teen teile väikse unboxingu, siis mis ma tellisin. Nii, sa vaatad ka, mis ma tellisin. Tellisin endale. Mul see on nii naljakas asi, aga see peaks toimima. Unemüts. Tuleb parajane vanadus peal. Avaatsin suurema magnetiga ka veits. On jaa. Ühesõnaga, see on unemüts ja nagu issa ma olen nagu prantslane välja sellega, aga ta on tegelikult nagu see Mulberry, ma ei oska seda hääldada, silk ja siis see on nagu, ta on nagu sellele aknele hea, et sa põhimõtteliselt peidad nagu siia sisse oma juuksed kõik ära ööseks ja siis ja siis ta kaitseb su nägu lihtsalt nagu, et kõik see juuksed, kõik mis sul on seal juuste sees, balsamid, šampoonid, kõik asjad, et siis ei läheks sulle näkku, ei hõõruks seda näkku ju siin. Nii, siis uue telokatte, see on mega ilus, see on täiega ilus telokatte, siukse,
saan kohe ära vahetada ka ja siis tegelikult enne seda võiks vahetada mul kaitseklaasi ära telefonil, sest et see läks juba enne paigaldust kogemata meil siit kõtki. Aga ma tellisin uued kaitseklaasid ka. Siin sees uued kaitseklaasid. Siis ma tellisin need, tüdrukud teavad, mis need on. Kogu aeg, põhiline probleem, kui ma pesen nägu, siis mul kogu aeg läheb lihtsalt käised lähevad märjaks, siis ma saan nagu need ümber panna, et mul käised märjaks ei läheks. Panen need ümber ja siis need nagu koguvad selle märjast sisse. Nii. Siis jep. Need samamoodi Siidi patsikummid, need on mul lemmikud patsikad, kunagi Kaspari õde mulle ka kinkis need, aga mul kuidagi kadusid need ära ja ma vahepeal tellisin veel endale uued. Aga siis nagu, ma ei tea, kuidagi patsikummid lihtsalt nagu kaovad ära. Ja nüüd ma tellisin endale kohe mitu sellist. Need on lihtsalt kõige paremad, need hoiavad nii hästi, need on nii ilusad. Ja muidu mul olid musta värvi, hele ja siis pruuni värvi, aga nüüd ma tellisin nagu siuksed. Vot, need nagu täiega ilusad lihtsalt. Ja siis ma tellisin ka 1, 2, 3, 4 meigisvammi. Tunduvad normaalsed. Vot. Ja. Siis ma tellisin kõrre puhastamise jaoks, nagu joogikõrre puhastamise jaoks üks väikse harjakese, et ma saaksin ligi sinna sisse. Ja siis, kuna meil on suhka kahtlane kapp, nagu riiete kapp, kus lihtsalt kogu aeg lähevad sassi riided, sest et seal on nagu see nagu pikkuse vahe on mega suur, aga nagu laiusesse väga suurt vahet ei ole. Ja riideid on mul palju. Siis ma tellisin ka, reaalselt see oli mingi 2,50. Ühe riiete resti. Ühesõnaga, jah, suhka rest ka. Vot. Need olidki minu tänased saagid ja ma ütlen, need Hiina pakid jõuavad siia ebareaalselt kiiresti. Nagu tõesti mõne päevaga. Ebareaalne. Muidugi alati tuleb nende Hiina pakkidega nii palju prügi lihtsalt. Aga see müts on küll korralik selles suhtes. Nagu tõesti, ma kartsin, et teeb siuke, et on siuke mingi fake materjal ikkagi, aga ta on ikkagi õige. See müts oligi vist kõige kallim asi siit. Ta oli mingi 7 või 6 euri. Veel kindlama kvaliteediga ja veel parema pakendiga. Tänu sellele oleme siis kõvasti eksporti kasvatanud. Nii, töö on tehtud ja nüüd on kiire sumba ja siis lähme poodi. Liigume nüüd Aldisse. Ostame mõned vajaminevad asjad, mis koju maja ja võib-olla mingit snäkki, enne kui lähme välja sööma. Meid ootab täna ees tegelikult 3-käiguline õhtusöök, mille me bronnisime juba mitu nädalat tagasi ära kesklinnas promenaadil, seal kus siis lastakse ka palju rakette. Nii et jaa, mõnus soa ilm on ka teist päeva järjest hästi mõnus soa ilm, siuke tuulevaikne, päike, täiesti mingi üli üksikud pilvad ja ilus näitab 15 kraadi. Päikse käes kindlasti soojem, täiesti lühikeste riiete veel, mõnus. Aga kõigepealt käin kiirelt siit Rossmannist läbi, ostan uue concealeri ja teisi asju veel. Siit ma ostan alati kätepesuseppi, see on 2,19, bio oma ja 500 millilitrit. Ja siis minu lemmik nõudepesu sepp on siin see 1,49 maksab. Aldis siin seelet on täpselt see, et oh my god, ma tahaks nagu midagi head ja erilist, aga ma ei tea mida. See on täpselt see, ma võtsin siit mingid siuksed magustoidud, sest meil söömiseni on veel aega, nii et vaatame, kui head need on. Ma olen siit ka makroone saanud, mingi reast 9 makrooni oli 4 euri, praegu need on otsas ja ülimaitsvad makroonid ka olid. Et hästi huvitav valik, ma isegi korra mõtlesin, et võib-olla võtta mingi siuke paneeritud kana homsaks, et hea õhufritüüri visata. Aga ühesõnaga nagu hästi huvitav on siin kõik. Ja vaata mingi pistaatsia juustukene on ju, veini kõrvale mingi juustuke.
et valikut on ikka korralikult. Ma nüüd mõtlen siin, et mis outfit'e panna ja üks kleit on mul selline. Ta on nagu sellise lühikuga siit ja see tegelikult mega ilus ja ma mõtlen, et millal seda veel kanda, kui mitte aastavahetusel. Nii et ma arvan, et ma panen selle, aga ma veel proovin erinevaid kleidikesi vaatame. Siis on üks kleidi variant selline. Oih, see peegel on must. Elalt üle. Siuke variant, mis ma ei teagi, kas läheb kasutusse. Ja siis on järgmine variant ülikooli see lõpetamise outfit. See on ka mega ilus, ma pean muidugi selle eest ära triikima loomise osa veel. Aga nii ma pean ka otsustama, kas number 1 kleit või siis see kostüüm. Ma tahaks, et ta saaks teada mul valida, aga ta ei saa aidata mul valida, nii ma pean ise selle valiku tegema. Okei, üks kleidi variant on veel ja see on siis selline. Selle miinus on see, et ta on lühike, aga samas ma panen nii mantli, nii et siis tegelikult otseselt vahet ei ole. Nii et võib-olla ma panen selle. Ja ma otsustasin ära, et ma seda sädelevat kleiti pane, sest mul ei ole kingi sinna juurde panna. Ei ole, need lihtsalt ei sobi siia mitte kuidagi moodi, ma näen nagu vanaema välja niimoodi. Nii et nüüd ongi kas see või siis see, millega ma ülikooli lõpetasin. Kumb läheb töösse. Samas ma ei ole seda nii ammu kandnud. Ja ma mõtlen, et nagu miks ma selle siis siia Hispaaniasse kaasa vedasin, kui ma ei ole seda kandnud ammu. Nii et siis nagu peaks panema. Nii, mul sai meik tehtud, mul sai soeng tehtud, ma alguses plaanisin meiga ajal teha teile aasta kokkuvõtte, aga ma otsustasin ümber lihtsalt sellepärast, et mul läheb alati meik väga pekki, kui ma nagu teen samal ajal meiki ja räägin ja vlogin. Nii et ma teen väga kiire aasta kokkuvõtte siia põhjalikuma, ma tegin Instasse storidesse juba. Aga mis ma oskan öelda, 2025 oli lihtsalt super tore aasta. Ma ei saakski mitte midagi muud selle kohta öelda. Esiteks, me tulime Hispaaniasse jaanuarikuus, ehk siis meil saab varsti juba siin aasta aega oldud, mis on nagu crazy. Teiseks, muidugi see ongi nagu kõige suurem asi on ju sellel aastal, aga teiseks ma ei oleks kunagi arvanud, et ma hakkan iga kuu lendama Eestisse ja kokku ma tegin siis sellel aastal 44 lendu, mis on nagu crazy. Ma olen nii palju Euroopa lennujaamasid nüüd läbi käinud ja ma arvan, ma oskan päris hästi öelda, kus mis asub ja mis lennujaam on hea, mis on halb. Ja palju on veel aastada ka loomulik, ma olen väga põnevil, mida uus aasta toob mulle lennujaamade poolest. Ja muidugi ma arvan, et väga oluline märksõna sellel aastal oli ka see, et ma kuidagi ise just nagu isiksusena võib-olla kasvasin. Just see, et nagu sa oledki nagu üksi vaata mingites nagu teatud asjades nagu füüsiliselt sa oled üksi nagu nendes tööasjades, mida sa olid enda kahekesi, see nagu kuidagi paneb ka nagu nii jõhkralt mugavustsoonist välja ja nagu sa oled lihtsalt sunnitud kasvama ja arenema veel kiiremini. Ja sellega ma ütleks ka, et täiega arenesime sellel aastal ka oma siis sotsiaalmeediatöös. Nii tehnika poolest nagu jõhker areng, oskuste poolest, enesekindluse poolest nagu kõik asjad lihtsalt. Ja ma olen nagu väga enesekindel selles, mida me nüüd teeme. Ma tegelikult kogu aeg enesekindel olnud, aga nagu sellel aastal kuidagi veel enesekindlam. Ja jah, arvan hästi äge on see, et nii palju siin Hispaaniasse ringi käidud. Ja siia üldse kohalikku ellu nagu sisse elatud ja keelt jälle rohkem õpitud, mis on ka mega suur asi. Ja pluss ka see, et ma läksin salsat ja bachatat tantsima. Et mõtlen, mis veel oli sellel aastal. Muidugi meil käis nii palju külalisi siin, et kõigepealt käis siis Kasperi õde ja tütrega, siis tulid minu vanemad, siis tuli minu sugulane oma lapsega, siis käis Kasperi sõber meil külas.
mõtlen, kas keegi muidugi Kasperi teine pere käis meil külas, et hästi paljud on külas käinud, mis on nagu täiega tore ja nii nagu äge on olnud kuidagi koos nendega oledki nagu justkui reisil vaata, et see on ka siuke teistmoodi. Nii et jah, ma ütleks, et väga-väga äge aasta oli, see oli 2025, mis nagu, kui sa liidad kõik numbrid kokku, teeb 9 ja minu elade number on 9, nii et see pidigi minu aasta olema, pluss muidugi ka see, et see aasta oli ka maa aasta, mis tegelikult veel ei lõppe tänasega, aga maa aasta, mina olen maa aastal sündinud, nii et nagu kõik mingid asjad olid nagu kokku mängi, nii et see peabki minu aasta olema ja tegelikult oli ka täiega minu aasta. Ja ma ootan täiega põnevusega, mida uus 2026 aasta toob, sest 2026 teeb kokku 1, kui sa liidad kõik kokku tuleb 10, istub 1. 1 on uute alguste aeg, uued mustrid, kõik asjad, 9 on nagu lõpp, vaata, lõpetab igasugused mingid erinevad võib-olla suhted, mis olidki loodud lõppema, lõppes sellel aastal ja kõike seda. Et nüüd on täitsa uute alguste aeg ja väga põnev, väga-väga põnev. Ja mul sai siin YouTube'is ka 2000 subscriberit täis, mis on nagu väga-väga äge. Instas kasvasin päris kõvasti. TikTokis isegi võib-olla kõige vähem, aga ma ei tea, ma ei olegi sinna väga palju rõhku ka pannud sellel aastal. Vot, aga ma arvan, et see aasta sai ilusti kokku võetud siin. Homme teen ka vision board'i uueks aastaks ja nüüd korraks mängime noole mängu, mis ma jõuludeks sain ja siis liigumegi juba kesklinna poole sööma. Ja outfitiks panin siis selle sama kleidi, mis mul ka jõuludel oli. Sest ma mõtlesin, et mul ei ole seda kleiti mitte mingil muul ajal kanda kui ainult jõuludel ja aastavahetusel. Nii et ma kannan seda täna. Vot, aga tegutseme ja hetkel kell on 18:41 ja tegelikult juba 1,5 tunni pärast hakkab meil õhtusöök, nii et siis tasub kiirustada. Me jõudsime oma restorani kohale, siin on veel päris vähe inimesi, õues on ka tegelikult rahvast, sest kell on alles 8 ja see kestab kuni 1-ni, nii et see suhtes aega on nagu megalt, aga see on nii ilusti ära kaunistatud, nagu nii nunnu. Ja põhimõtteliselt siin ongi 3 rooga, mille vahel või nagu mitu eelrooga, mille vahel me saame valida mitu põhirooga ja siis on magustaid ja ükskõik palju juua, alkohoolset, mitte alkohoolset, sa võid ükskõik palju seda tarbida. Nii et jah, mega hea pakkumine, 65 € inimene. Lamba õll. Palju sa tahad? Mitu? Meile toodi ka 12 viinamarja ja need on siis Hispaania sükene komme, et sa sööd nagu iga viinamarja ära, 12 viinamarja, iga kuu kohta sööd 1 viinamarja ära ja siis sul on nagu iga 12 kuu kohta õnne. Vot, ja need tuleb vist kiiresti ka ära süüa, nagu ma olen aru saanud. Nii et väga cool ja siin jagatakse ka mingisuguseid peakatteid ja ma ei teagi, millega ilmselt tulevad. Muchas gracias! No nii, tingitus. Ma olen nagu vanaema välja niimoodi. Kiki lips on ka. Pane see ka ette. On palju rohkem. Te olete jälle minuga koos vannitoas, sest lihtsalt kuidagi, ma ei tea, ma just sätin ennast, teen mingi hästi kerge meegi, siis me lähme kohe turule ja siis lähme trenni. Ja ma lihtsalt nagu tahaksin natukene ennast paremini tunda, siis nagu mingi nägu on peas, siis jah, mõtlesin, et kui siin on hea valgus ja kuidagi mulle meeldib siin teiega jutustada, siis ma võtan selle vlogi siin kokku. Karv on siin. Ühesõnaga, head uut aastat teile kõigile. Täna on
minu jaoks siis 2. jaanuar. Ma arvan, et see video siin läheb ka juba üsna varsti üles, võib-olla see on täna juba ära selle monteeritud, aga ma tahtsin teha väikse kokkuvõtte lihtsalt, et kuidas meil aastavahetus läks. Meil oli väga tore, käisimegi siis väljas söömas, nagu te nägite, ja see oli siukene hästi nagu hispaanialik kogemus meil, et enamus, kes seal istusid, kõik olid ka hispaanlased, muidugi oli ka välismaalasi üsnagi palju, aga kuidagi hästi nagu siuke, nagu te nägite ka, need viinamarjad meile toodi ja siis toodi mingid party, mingid kaunistused või mingid, ma ei tea, kuidas neid nimetada, need mingid mütsikesed ja asjad, et siis see on ka nagu osa nende kultuurist, et põhimõtteliselt kui nad nagu midagi tähistavad, siis nad ikka tähistavad seda nagu täiega. Et nemad nagu tagasihoidlikult midagi ei tee, on ju. Nii et ja see oli hästi äge ja siis restoranis ka nagu eestlasena sa oled harjunud, et kui sa kuskil väljas sööd või üldse mingi avalikus kohas oled, siis nagu kõik räägivad hästi vaikselt. Siis seal restos oli niimoodi, et mingi, ma ei tea, me läksime 8 sinna ja äkki 9:30 me märkasime järsku, et lihtsalt nagu kõik räägivad nii kõva häälega restos. Britni kõigutab seda siin, aga kõik räägivad nii kõva häälega restos, et me lihtsalt peame üksteisest nagu üle karjuma, et kuulda nagu mingi 0,5 meetri kaugusele. Aga see oligi nagu, mul ei ole selle vastu nagu selles suhtes mitte midagi, et ma nagu ise olen ka väga palju häälega selles suhtes. Ja aga siukene nii nagu huvitav kogemus, nii äge, tõsist nagu nii äge, ma lihtsalt ütlen veel, et ma nii armastan seda Hispaania kultuuri, see on hoopis teine kultuur kui meie oma. Inimesed on nagu palju elavamad või no ikka väga elavad, et ei anna üldse eestlastega võrreldagi või Eesti kultuuriga. Ja oligi, sõime seal ära oma toidud ja kusjuures huvitav oli see, et mina arvasin, et eelroaga ka me peame nagu valima, et mis eelroa me võtame sealt, mingi 4-5 valikut oli. Ja siis olime seal koha peal, järsku tuuakse järjest mingi kõik need eelroad meil lauda, siis me küsisime, et oota, aga kas me valima ei pidanud või? Ja siis ta teeb mingi, et eelroad nagu kõik on teile, vaata, et ei pea nagu mitte midagi valima nende vahel, et saate kõik eelroad. Siis ma olin nagu, what, päriselt ka või? Et nagu kõik selle hinna sees, pearoa pidime küll valima, et nagu kas siis kala või siis lammas, aga jah, mina võtsin siis lamba, kas võtsin ka lamba. Aga Kaspar oli väga maitses see lammas, aga ma ütlen ise, et ma olen lihtsalt oma elus nii head lambaliha saanud. Üks kord siin Hispaanias olles oligi viimane kord siin, nagu meie lähedal on üks mega hea liharestoran ja ma sõin seal lihtsalt nii head lammast. Ja mu ema teeb ka nagu üli maitsvat lambaliha, et nagu ma olen saanud just nii häid lambalihasid, et kuidagi ma olengi nagu selles suhtes ma võib-olla ära helitatud sellega, et mulle see lambaliha väga ei maitsenud seal ja ma veits kahetsesin, et oleks võinud tegelikult võtta kala hoopis. Aga see selleks ja magustoit oli ka väga maitsev, küll ta oli nagu pisike tükk, aga samas ta oli nagu täiesti piisav, sest et ta hästi rammus oli ja hästi magus ja siukene, jah, siuke mõnus. Ja see oligi, toodi kell see 12 või hakkas 12 saama, enne seda toodi kõigile šampad, kogu aeg täideti neid pokaale ja oligi täiesti unlimited jook, et sa võid nagu ükskõik kui palju juua mingid alkohoolsed või alkoholivabasid jooke. Ja kõik see kokku siis terve õhtu peale 65 € inimene. Hästi palju rahvast oli ka muidugi väljas, väga-väga palju rahvast. Kõik seal promenaadil ka, me siis nagu põhimõtteliselt olimegi promenaadil seal sõime. Ja see promenaad oli ka nagu täiesti rahvast täis, et talvel meil on ikkagi siin täiesti nagu off-season selles suhtes, et turiste on ikkagi nagu väga vähe sellel ajal, aga nüüd vahetult enne aastavahetust ja vahetult peale jõule, siis järsku hakkasin märkama, et nagu what, et igal pool on tegelikult nii palju rahvast, väga lampi kuidagi tekkinud, et turiste just hästi palju välismaalasi, kes tulidki ilmselt siis siia aastavahetust pidama ja nautima, et seda oli nagu äge vaadata, siuke tunne oli nagu suvi oleks, et nii palju rahvast on. Võt, siis meil oligi, läksime lihtsalt sinna õue, olime juba promenaadil kohal, aga me läksime õue, et uut aastat vastu võtta ja rakette näha ja siis vaatasime ilutulestiku ära
ja tulime koju ja nii see läkski. Et siuke väga huvitav, täiesti teistmoodi aastavahetus. Esimene aastavahetus välismaal, pole kunagi välismaal olnud aastavahetusel. Nii et väga äge oli, väga tore oli ja jah, siuke huvitav teistmoodi kogemus täiesti. Vot, aga on aeg selle vlogi otsad siin kokku tõmmata. Loodan, et teil oli ka väga tore aastavahetus ja ma loodan, et teil tuleb väga hea aasta. Ja mis seal ikka, ma proovin olla see aasta YouTube'is ka aktiivsem. Ma mõtlen seda iga aasta. Kõige aktiivsem olin oma kõige esimesel YouTube'i aastal. Seniks, kuni ma tegin vlogmassi ja ma põletasin ennast aega läbi selle vlogmassiga. Ma tegin nagu iga jumala päev vlogmassi. Oi Jeesus, see oli väga keeruline, nii et ma väga respekteerin neid, kes siin see aasta ka tegid vlogmassi ja kes ei põlenud läbi sellega. Et see on täiesti haige asi. Aga kui sa ütlesid see video lõppu, siis jäta siia alla kommentaaridesse üks punane süda, siis ma näen, et sa vaatasid selle video lõpuni. Ja subscribe kindlasti mu kanalit ja näeme juba järgmises videos. Ciao!